kita akan main Clumsy Bird. Oke, Clumsy Bird ini hampir mirip seperti Flappy Bird, cuma halangan rintangannya selanjutnya tuh hampir 3 apa 4 blok itu sudah diketahui. Kalau Flappy Bird hanya tantangan selanjutnya 1 blok itu sudah diketahui. Oke, daripada kita banyak omong, kita akan main Clumsy Bird. Mungkin kita akan sampai 50 ya, 50 dulu. Oke, jujur nggak latihan nih. Nah makan cepet nih. Hampir sama persis, bahkan sama persis ya, sama persis seperti Clumsy Bird, Flappy Bird. Oke, lanjut. Ya, mati duluan dah. Lanjut. Aduh, masih pilek. Oke, sampai 50. Oke, perjanjiannya 50. Aduh, masih pilek. Ayo, 5, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Ya. Aduh. Oke. Nah, kenapa aku lebih suka Flappy Bird daripada Clumsy Bird ini? Oke, lanjut terus. Ayo. Oke. Terus. Oke, 50. Iya. 50. Oke. Pertandingan kita dan skor saya 98 nih. Ya, padahal lebih gampang ini, jujur lebih gampang ini ya. Dan kenapa saya sukanya lebih suka Flappy Bird. Oke. Dan sampai di sini aja video kali ini. Jangan lupa like, comment, subscribe, share ke teman-teman kalian, dan saya Kabur Gaming. Bye bye.